Hojik hojik manipur ngasing harang viral kan chatliba likon sanabagi matangda ipa ipusingna maihoro lagi thamamba niti niyom kaya ngasidi asum aran wayen binaba kana su leitraba mapu pandraba amagum maming tangairaba likongum tawning ba kusi tawbagi mami ama yamna sauna thorakliba asigi matangda likon sanabagi tawgadaba amasung tawroidaba ipa ipusingna thambiramba niti niyom khitang thamjage masida asoi aranba yawkhrabasu kanana tekhanduna ngakpiyu likon sanaba nupa nupi animak pakhang leisabi oigadabani seluraba yum palaba sanaba yawba yade yek thoknaba nupa nupi ani phaminaba yade nupa nupi animak iru iseng tawduna inat ke oiba phizol setkani lining thau khurumjaduna palem panthaugi thaujan nijaraba matungda likol sanafamda chatkani Pakhang lesa animakna phajaba wahi thamoi huba nungsiba wahi singkhak ngangnagani hainagani likondubu sangliba yengliba ahallaman khudimakki thamoi phongdokliba wahi singduna penhanba ngamhanba athoi ahen tanagani pakhang lesabi singna phongdoknaba wahi ayamba semjin sajinaba oide thamoida leiba asengba wa singdu ngakta phongdoknagani irei paksida laikai khuding sanaramba likon saukhatpagi sang asum hengalaklaga mi phattaba lamsat kamba Nisa saba miyoi kaya tholakpana likol sanafamda karan daba khatna chainaba toimalakpana maram oiraga tamna likon sanaba tokna rakhi haujikti likon sanaba laikai khun masing khut thektuna paba yare haujik tawriba likon sanabagi liklam amatta ngaktuna sanaba natte setningba phizon setle lining thau ipa khurum jaba natte palem panthaudagi thaujal ni jaba natte iru iseng tawba tawdabra wakhal taba natte seluraba yum palaba yawsille sanagadawriba nupi nupa yek thoknabra hangnaba yengnaba natte music dance tawre sanagadawriba nupa nupi yek thoknabra hangnaba yengnaba natte music dance tawre paisha thajanba ka hena yu ngoksallaga ahal singna yenghaidaba tawhaidaba maongda onthokpagi thabak ngakta toksille asumna sum tawsalakpa asina hana satnaramba pathaptagi pumtop tople langba ngawbaromda oina onthokre masigi mahong sida sum satharabade nongmadi thoaningdaba thodok thoklarani leipak irang thoklarani likon siliba laikai khundu leipak miyam mangda sokpa ikaiba nangnaragani ai boseyo nang marol ama